Nando majumuri ndonse soberde ni marawabengi ya kronse meredibina nigo watwara litukoria oria lengirigia anene karabande bagenda se kanisa litukorero naboge karabande moendete kwerionia kwenda se kerisia mone kanisa litukoria ngyo neji chinde chingia ngoira kubarigania semesetu ya mangana maya yensa ayemo ya wana marwaba iringo manyina rya litogusangiriri kururia kete gwikaboniga no kuburi kwanena irachinga kecho nyaroko yarigeria na kuyatengera imeyandis TV nero bwansubo mu Gusii egaruje itariki 24 motinyero yokyando mwaka 2022 na manga koragana imena isko ya Gusii igo no chikanyora se gakire bosio yogonkonya azense medio muri manyererio nigakoro kwa chosho auta neriane Brighton Makori. Ayenze yemo nigo tukajaga kurwa sense meri ientanda asebona basubati banyorete bakumirana anene ase ikeyemo ekero banyorete amaigerio naki bagochikorenda chiamate cyabo boyongaki bagochikorenda omwana munyaroka na kwegenderia ase chimbo chingia asense yetu ya Kenya umuriki wito Vincent Nyanja na ikasense meri ekero barigosie ko muyigoyo na gutwarira ni roboti rokubwatia Ime yaragogo Entanda Kitutu cha North County ya Kisii Ekyokere no muchakano mwelio ye noreo Nigo yale ngo muchengoma ega yokomerana kwa bangina kurochi kanisa Women Intervention Omoyega otagetiru tukire Jumatatu oyubo igo komwelio litukolia lero Aigani gotorase wilaya y'Entanda district asitoga kare gukura bone kambi yeito twarenge ase wiki ngima twajete kambi litukolia Jumatatu twabere tukworokera wa mangana amange igoro yo kwangama nyabesawo bero gotoseseni mono kambi yeito yatwarete chinguru mono twabwata abarandi koru Nairobi Nakuru Limuru nasawo bero gotosesenia abantu abange batoregeta asingenche yekambi ye twachete kambi ye litukolia ya Jumatatu na twachagete kambi yeito ekambi yeito yabere kambi ngiya kabere kambi yo gosesenia etimu yeito yale nkoru getabu ya choeri ibere 12 baka 13 egotabeka tutandure chinkoro cheito tali cyanga to gutandura ne chinkoro abangina buna batebire twabere to gosesenigwa asiringana le Nyasaye na rero igatwabekire anga asingenche amagotera Abangina goitane chimisano no bagone chikwanya goitane 20 nigo bagokirikigima asama egeri wabere bakonyora oikali tukolia lero anasokolenda chinka chiabo watworokereria igoro ya abana baito abaiseke buna togwenete ko babundisa naito abangina na togwenete ko bundisa ko orokereria abagaka baito nyomba patorore ngami goturi ne chinguru nabo igo tugarandibwe ebintu ebyarenge ebinge buna ngakitogwanete kolenda chi family cheito ngakitogwanete kolenda abana baito egere na into seseni bwa sama tuka aguchigocha guchimotwe barende kambi yabera yo gosenia ya tosegetire mono ya tokinirie kegwango gochase kende umuteneniri bwa bangina nigane kiribuna amaonchori ase chinkano bore yo buyani go boikiranigwa nabangina chinga kiechio asensemo ya Reverend Zakaria Nyang'au omwarigani womoyegoyo niga abuna goetera sekambiyo nigo yaboririe na gotoria bange okine chinka chiabo na kubakinia bokemoika wiki yenge matwatwale mukutano bwa bakungu ole buna ne convention yabego chakero mwaka tumetanga bangi namba bwata machukumu amanga asichi family babwata a lot of challenges chikoba chera buna barabwo na ende abange na obatene tichi kanisa bari na barabara yaba yabagotorenda asichi kanisa noko chatwa bao moyo abangina bachete na betalinke goetania chimisano gochia igoro twasangerekane tasomochie okorokwora gogo no twaro setia center nabo igo no mugutano yo ito gotoko yokora kero mwaka asensemo yabangina bachamo borokerani babekana chinguru baena no moyo Nomonyega obere kokonya bange anena bangina kurwa sensemeye ubanyorera maegerio chinchera chokolenda abana aneno mwana mwiseke nabago gokinia chinka chiabo ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo yaragogo yego toka ime bunge ya kitutu cha North County ya Kisii retirana nchinkoro kwa Vincent Onyancha.
Memono moriki to Vincent Nyanja soroboti oru wasenjira yibukirano gardo uskabosyo nikobona abamenyi korwa sensemo ya etono bomachoge burabu nikobona banyadire bakwemurungania mono anenekero barasege suntegetindi magiga yumurero gose magiga yokoborwa estima senseme yo ase angemetie nyetato ogoikabono bagukwana nikobono banyadire bakoboria ababwatani anene korwa serikali county ya Kisii wesona nigati na kubakonya kurwa sigesunte ikyo muri kito Frida Kerbo na ikasensemeyo na kororanga kyamenya bameta sigesunte na utore roboti rokubwatia bamenyi korwensemo ya igorera etono ime yabo machoge borabu nigobe murunganiri kobwatikana no kobora gwestima ase emetinye tato yaitire ekikeirire no nyane chiposti chestima kogwana boigo chiwaya gotigara chisugunaine esita tobwata ase skuru ya igorera nestima iye bekiro lakini bono yagitega sarika se ye post ye taringiya wana se post ye teyemo togosaba Kenya Power enyare go twanchira tere post ri bageke chichi kegima bake skuru bakenya gitari bake primary na secondary gitabwa destima abana chichi basika banga igete batabwa destima toko basaba baba bango batokonye security right ya secondary ne primary ne nyagitari ne kichichi kwa uchumura elinde toba ne security erengiya eyira nyala kobeko gerera torore ekenyoro kegenderete na ndutwaro no ntari banga yese ito yagarereki yaike korengana na barobonigo ebisanga ebinge byabere bigokorekana ase omosunte buna oboibi buna bone go mukibago bwachakire goiterege sunte okonyorege sunte aba muraba bachira asegetega basore kugatirana bangina baito basore kugatirana nonye nebintu byito birito begete nonye nemechia ito chisemo okonyora muna nche ngobeke bigibigi yanege sona wama konyoranga ebigibigi ya ibiru muna bona abana bare baruse ibintu mechi bigibigi asegetega ndero babwate runyangoso tutete babyaga ki egesunte nekebe na estimate ari bosa mogotoa estimate yetu abekeretwe muna mwana incho ndebweso kariro sana ronde rwensi eko garangwa kanerwere na estimate rande nturakana gwakana asengencho yanyarite ko bekorete itilafu yokoya boigoni gobairana kibachandikire asenonye nechitinga chitaligosia abantu tokorara nchara abana baito bakoyegeteri tokoyeka bituma eko gara gosinko iyo boigoni gobairana kichiskuru na boigo chinyagitari chiabere chikonyoro bokongu kubwatikana no kuborwa gwestima igoni no muichano monene ase stima egosareka Kenya Power ya chorro yarigereria yagenda wone stima yiga Kenya Power teriko tokonya busa esekera intu togwakana bake skuru gegwakana kero munda gwakana wone muchando yo gendereire bake skuru yeito masomo teriko gendera buya ege chichi yeito aiga ase igorera community goeta ngoroto iyo oboibi bwachirorro ebintu ebinge byasarekire umusunto yiga igocha ase ngencho Kenya Power etaraira estebwende asogo tokonya ono nigo bamuganirie omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo omojumbe Obadia Barongo wesona nigati na boigo koene kibuna Kenya Power yairaniri estima ndete kote babuyanga nsebora ebo mheshimiwa His Excellency Governor Simbarati Paul anyare ko bari koruri chi anyare ko koru amachika yari echinguru mune Governor agende Kenya Power gosatebya abantu ba Kenya Power bachichega gabo macho estima eko gara abantu baito bachandikira matuka mange Kenya Power tokonyesaba kera anje ne bazinguru chinene ete action lonya no muchumbo ito oyobogo chorwa nere twamusabire arigereri arekana abanya ko bagotokonya abana baito ngoja kwena bari chumatatu na ande bari babodi gomete ime mbaberege sunte ime banyoro borabu basomere nabo tokere kenene goto wasabire tokonye ekole mirego igwango indi akonye ejike gorera amune skuru engimadilachi Frida Kerubo Echache niko tokwenda wikase County Nyamira asibono aba umubunge bwebunge ya West Muglango Stew Mogaka anyareka hote abunekero ebunge egojikwirane ase County ya Nyamira gose Gusii anekere mbura ya magina ya nyareke gotu asorongo rwa Gusii kaokwana nigatebiruna aba Gusii nigo bawikabebwa anekero banyarire bagwakwa na magina ayembura ayo kasali chibando gose asali bimeli hamo netugo Ranja tuete igoro butuko Gusii na roche kurwe nchoro na semende ya Gusii amagina naite ali yero sirichi egere intue problem ya ito
ne mbura ya magena ne kere mbure ya ture ya irari koro liribekire para ya sa koba matoke Omokonyi ibomora ibwense digashawa litkorero na ikirana samatanga yokomweni oyo kabeiro mo deputy governor we county ya Baringo oyo nyarire kago sirane kero bale kwende sabari yabo kwenda se county ya Mombasa kaukwana sensemeyo ni gateberuna ngocha bune serikali ya Kenya Kwanza ni gebegete miroberio yogo jikwene kwena magendero ngoira nare asense ya Kenya boigo nate abuna obosagani bolibandete kwene kiwa sensemeri ya Kerio Fare mbaji kwene kiuna ngokoru bale ekero barachi kobeke mesankana sensemeyo na kwene kiuna bamenyi abungocha baramo na koligi lichibu lirakole omochando hiyo katika Kerio Fare mimi mwenyewe kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi, ya kutafuta pesa, ya kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Tumemwachia kazi ya kwenda ng'ambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi ndogo ndogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya ndani ya shamba. Hiyo ni kazi rahisi. Ndio. Rais anapigwa siku atakoma ingejua. Sio alikuwa mimi mwenyewe nitaweka mkutano ya viongozi katika Kerio Fare. Toka Pokot, Marakwet, Watuge, kila mtu na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane. Mahali tunatakiwa tuweke polisi safi, tuweke. Mambo ya maji hiyo kwa sababu ndio inaleta vita. Mambo ya kulima, mambo ya shule. Tutafute suluhisho la kudumu ya shida ya ukosefu wa usalama katika Kerio Fare. Azijinga gejeju gashagwa nanyara ka ukwanera igoro yoboyo obu banyara bakubwatoka gojiase abaremi awo imeyense ya Kenya. Kaukwana boiga samatangayo ni gate abune serikali ya Kenya Kwanza nigerengete kwa baremi obuoyo asenjere yemo yogo jugukine uchumi ekera abuna ko konya baremi nere erairere birengo bya uchumi gokina sense ya Kenya. Hii maneno ya bolea, kuna ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi nikilaki rais naenda huko kukwamua ikuje. Nyuma nitaenda nipitishe ile ya bolea kwanza ikuwe pale mbele. Kwa sababu na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga. Ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta. Tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu 500 inchi na kuwa broke. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Bei ya unga itateremuka automatically. Na kwa hivyo serikali yetu Gadi yabarai na barobaika ulimo konyibu murai wense ko yabarai na barobaika ulimo konyibu murai wense ko chikogeria umoroberi OCBC gosengo gendrore ko setorioji kogendera aboigo mugabana bwe county ya Kirinyaga nere na Nyara gagoboria ane bali batarenga somo bwa Kenya Kwanza goso asomo bu eriko gendereria serikali gose umeroberio. Asa mimi nataka tu niombe Your Excellency that call conclusion and decision on this monster called CPC so that our children and our parents can get a better education for the future. Kwa niaba ya watu wa Kericho tena tunasema poleni sana na Baringo na walipotoshwa kidogo na wakaenda upande ule mwingine. Mimi kama dada yenu mkubwa ningependa kuwaomba ya kwamba wakati wa sasa ni wakati wa kusonga mbele, kusahau yaliyopita na kujenga nchi ya Kenya. Kurwe birengererio biaye anenekere serikali yetagete chikorusia aroro ebango ya 15 nemo asemia ase amagoli ya maua bakwana nigo bateruna serikali eisikurusia gose eisikurusia okona chuoko kwebango nigera chikwirira amaua korosi wa mabego samariogo ya maua korosi wa ayara mabe ayara chikwirira obohonia no biasara bya maua ko bebe asense ya Kenya bono nigo baborire serikali go chikuriria buya linganerio ekiagera meroberio ya maua sobore mibwa mauga na marioga ye nigatakire gokorerwa asenjera yekene.
Introduction of a 16% on agrochemicals has a huge impact on our sector. Most people do not know that our margins are really small, and if you have an added tax, then what it means is that it's eating into the margins and it becomes very difficult. Especially we almost at the very end, I hope so, with the COVID-19. We have gone through a difficult patch where liquidity has been a problem for most growers, exporters. And therefore any additional cost to the growers and exporters definitely has an immediate impact on the bottom. Omugabana we county ya Mombasa Shali Vunaziri ni gabana nyarire kurege tindi goja sabamenyi be county yo anene bali bagutugutobo cyabo andonsi ya se county yikawukwana anene keranyara kago sie kacinsemo abawo kirikonya bamenyi benseme bagutugutobota obo cyabo ni gabana atebirune getambo kerege tindi ni gokera gikwirwa asonde bwensi yoratoke kago tugutobo cyabo asatata keria se county yo ya Mombasa kawukwana ni gaterune yenere njere yamo yo kwenek pino mochi o Mombasa go se county Mombasa kujiri gutwara ebirengo bibachenu ebirigoro. Taka ilikuwa ni kubwa sana. Hapa leo tutakuwa tunamaliza, tutaomba clerics waje tuweze kufanya maombi hapa ni ukuta ujengwe immediately na nawaambia tena hasa wao wenye kufanya biashara za kubeba taka majumbani watafanywa sensitization, lakini sheria iko wazi. Tatizo sio kwa hakuna sheria, tatizo ni kwa tumekuwa hatufuati zile sheria, na hizi sheria si za kumuumiza mtu lakini ni kuboresha mji wetu. Katika hiyo sheria kutakuwa na subcommittee katika kila maeneo ili watu waelezewe taka utapeleka mahali fulani. Sasa wewe mwenyewe ukiamua kumwaga taka katika barabara utakuwa unajitakia mwenyewe tu kufungwa. Hekero chibunge jeji county anene asiji county aho janyare chiko batiani hawe msie na gochake mirimo ya obene ebono nigense moya babwata nibe dini yege Islamu korwase county ya Wasinigishu banyarire bagotogia anene kero yomo banyara kago chorwa koba asibunge yo ya Wasinigishu bakwana niga bateruna oyonero nyara kago chorumo tangani osenere ntunde ntangani banyarire bakonyora libaga asibunge ya Wasinigishu. Leo tuko na furaha kubwa sana kwa sababu ni mara ya kwanza katika historia ya Wasingishu kwamba wamemchagua Muislamu kama ndio nominated MCA. Kwa hivyo tunasema asante sana. Hii hatua ni hatua ambayo tumeikaribisha na tumeifurahia na tunataka hatua zingine zifuate. Na nashukuru kwa serikali ya Chelilim na wakubwa wote kurecognize leo kwamba tuko Wasingishu, tuko na Muislamu nominated, na nitafanya kazi na watu wote, kila jamii tutafanya kazi pamoja na Mungu atulinde inshallah. Kwa hivyo tumefika wote hapa, sisi tukubaliane, tukae kwa umoja na tufanye kazi. Kiombe gya EACC kora liabuna umugabana abwe county ya Turkana Cheremia Rukaki na takire nigarwete amasakara yoborimo ya masomae nigobona umugabana uyu anyarire kahote abuna eretari gucukwebisa korenda tebrune kiombe kyutegeje kemubwate kerate brune na chikogenda gukora obokoreri bwaye ase county ya Turkana nigate brunere tari guchikwebisa nonye kiombe kyo kyarekana tebuna umwaka w'igirubere nemero umwaka w'igirubere na 15 no ibere goiko umwaka w'igirubere nemero ngebere nigo banyarete bako basuguma bagabana bari barenga sichobis korinde rote bruna tari guchikobo akende gyonsi kerbara ta komubwata nigo bara mubwate. But I'm not ready to be harassed. Mimi nikipotea I will not be seeking for idols. Ati kama na vicharo kwa miti, ati kwa sababu kuna watu wanakuja kushika haya. Mimi utanishika kama nakaa kwa kiti. Nikimbie kwani hakuna sheria kwa ile ngoma ya yule onegeti Kiamaro ege gotoka se bunge ya South Mugirango ritukoria mambia Simba nerera je kwarigania etimu ya Mbamachoge burabu aseke minano kya Nyanza rige gyochikogendera rituko ryangyo gati yababwatani bejitimu echibere mbanyora libaga na ukwana ndistribi irigotomanya na leo jokorekana mambia segeti Kiamaro ambapo ritukoria mambi to expected to kwenda Maro wakaneti megoro small Simba so first leg tu agete biashara na barabu twaba kwete chigolisa tase majaliwa nyasago twanjera nane twako mpiro itoka na tuwaka
nigende ngana bankoro ni point 3 yango tenga abagosoli bane mbabwati bwoba kera mbamaete importance y'umupira oyo umupira oyo batereria sinini otigara ojimaega tuize kobuma mbito bwate chance yoko bana namba 3 second leg buna twachagete abamura bakire buya kolengana na magiso twabaete twabwire chimechi chonse except ya yamu twachete draw na ichuni ego gatoro ground ndogene tenga abamura baito mbache betome kabisa sengenje mbamaete importance y'umupira oyo mambya abuno ngo yakorera hayense yamo yabona maroba bakorende nyina na chikoraga chisesto chabona boduko nojikomera na John Kebati eria koretera mangana yu asenjira yobwikiranu erinde amayo gotamboki goikaso morberi bwekeumbu asiri tukura lero John Kebati niga mubwate fiki onderi oyoriye kerogo kyobogomere bwase county ya Kisii kolende takenyora twaranyarire tukora moreta gaiga totebiguro ye factory cha matoke andi tukoria lero karago cha sumurubire keumbu bajigo kwanda alirina ataire digero yege na chikogendera gukora emiremirieri ya Roberti yogo konya baremi ayo ni urujwanyora sumurubiri we keumbu ekerokoreterwa na John Kebati ekarakoretera mangana maya ye jinseso chabona botuko edinda maiko thamboke wikasensa meyo ye keumbu gotoma chakurira Ndizi TV nero bwansuma Gusii asemerubiri yaito ya kirali tukunyirona nabakwenda gutubwati sensa meri ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital waiga sensemo ya YouTube nabagotonyora Ndizi TV News gokonya chingaki nabagoto tweet @Ndizi TV News waige karengeli kya botambe karokiro tokiariganidie kereda kirensa gwetera senamba eyira siskini yegura ubo gokora atagotutarira ni gututarira gwika sensemo ya embassy abune para ya Kisii inyakoe abuna otogotoka samaga cha New Brighton Department karwa ikirabo karwa to bonjoreri nabo ikatogambe elinde oikere abande bari baragani obonjoreri bwawe gotomoja gocha asensemo yeito ya embassy abuna otogotoka tigangorera abo asichinse jiga korendo yonkonya sensemeri umuntu wimanyererio nigakorokwa choshouta no yorenga sensa meri ye studio kwena kuna maliogine chibicha gochera senjera ya bene Betrone Mokeira inje tumira neri tukuria chumatata somoroberio bwensa ke gordo chikubatera na sara nyarangi ontita eneri tukuria chumatatu Eliane Brighton Makoli